Ekipa kapitál Grupu Timor-Leste sei anunsia lansamentu programa rekrutamentu foun ba funsionáriu timoroan 150 ba projetu BPO. Sesta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay, hala'o enkontru ho ekipa kapitál Grupu Timor-Leste iha Palásiu do Governu Dili, hodi introdús sira-nia programa ne'ebé atu anunsia lansamentu husi programa rekrutamentu foun ida ba funsionáriu 150 ba projetu BPO foun. Xefe Operasaun husi kapitál Grupu Timor-Leste, António Sampaio hateten, ne'e hanesan oportunidade ne'ebé furak tebes ba joven timoroan atu hetan formasaun no servisu iha setór foun ida-ne'e ho saláriu ne'ebé aas liu no sai parte iha projetu foun ne'ebé boot ba nasaun. Queremos agradecer ao Primeiro-Ministro a disponibilidade que teve para receber o Capital Group. Lá em cima na sala, o senhor Primeiro-Ministro fez uma publicação na nossa página no Facebook que marca o arranque da contratação de 150 timorenses, até 150 timorenses, para um novo call center, um centro de atenção ao cliente. A Capital Group é uma empresa que está sediada noutro país, mas que já fez um investimento significativo em Timor. Vai ter os seus escritórios na nova Torre Eto, que está a ser construída. Nós vamos ter dois andares lá, estão agora a ser construídos, e o objetivo é contratar os primeiros funcionários, 150 timorenses, que saibam falar português ou inglês, para poder dar atenção a cliente em empresas fora de Timor, em vários países. Isto representa um investimento significativo e é a primeira vez que Timor vai ter um investimento significativo no setor da tecnologia de informação. O investimento é totalmente privado, nós não pedimos apoio financeiro ao governo nenhum, não precisamos desse apoio, felizmente. Queremos apresentar ao Primeiro-Ministro este projeto e ter a sua bênção, porque, obviamente, trabalhamos dentro da legalidade, a empresa já está registada, está a cumprir toda a legislação e agora está a fazer o seu aspecto mais importante, que é começar a contratar jovens timorenses. Eis-jornalista Ajénsia Lusa ne'e informa, grupu ne'e harii ho objetivu atu kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste no apoiu formasaun ba foin-sa'e timoroan sira. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.